Moin, moin un goden Dag. Hier is wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Ik frei mi, dat ji wedder rinkiekt. Passt mal op. Uns Präsident kann allens. Dat, wat he nich kann, kann dat nich geven. He is dat Licht. Solang he lücht, lücht ok uns Land. Nee, dat is keen Text ut de Bibel. Dat is en Text ut en Leed von en russischen Kinnergoorn. Dor hett de Präsident nu graad Geboortsdag hatt. Un de Kinnergoorns, de sünd dorto opropen worrn, mit de Kinner düt Leed to singen un dat Video as Geschenk an den Präsidenten to schicken. Un in ganz Russland sünd an düssen Dag an de Schaulen Pflichtünnerrichtsstunden ween ünner dat Thema „Uns Präsident“. Mehr kannst du di doch överhaupt nich wünschen, wenn du Präsident von Russland büst. De annere Präsident, the King, wie he nu betitelt warrt, de mutt nu eerstmal 'n Nackenslag wegstecken. Mit den Friedensnobelpries hett dat nu düt Johr nich funktioneert. Dorför hett sik aver sien Familienvermögen in't letzte Johr mehr as verdubbelt. Un wi snackt von Milliarden. Kryptowährung, Firmen, Hotel, Golfplatzbeteiligung. Man kann seggen, dat löppt. Ji markt al, dat hett hüüt so'n lütten sarkastischen Ünnertoon. Dorto passt ok, dat uns Verteidigungsminister, oder heet he ok al Kriegsminister, nu von sik geven hett, dat he Kasernen an Fließband bauen laten will, weil ja nu de ganzen freiwilligen Pflichtsoldaten kaamt. Entschuldigung, un Soldatinnen natürlich ok. Dor heff ik mi noch nich so recht an gewöhnt. Wi hebbt ja nu den Spannungsfall. Dat is 'ne Afleitung von spannend. Spannend blifft woll blots, of sik ok noog Freiwillige mellt oder of nich doch ok loost warrn mutt. Also von Westlotto, dor mutt nu 'ne Delegation in Berlin ween hebben. Anners kann ik mi dat nich erklären. Un de hebbt uns Regierung woll dorvon övertüügt, dat se gaue Erfahrungen mit Utlosen maakt hebbt. Un in'n Gegenzug warrt Lotto nu wohrschiens Pflicht. Aver dat kummt woll noch. Wat woll nich mehr kummt, dat is 'ne övertügende Rentenreform. Siet över 50 Johr is dat Dilemma doch bekannt, aver keine Regierung traut sik, dat antopacken. Dat kannst du verglieken mit einen, de 'ne vull mit Mess belaadte Schuufkoor den Barg hendaal schufft. He hett nu aver mittlerwiel al so veel Schwung, he kann överhaupt nich mehr anholen. He kann blots noch, so lang dat geiht, versöken, de Koor nich ümtokippen. Un wat hett Helmut hüüt beleevt? Helmut, kannst du uns ok al wat vertellen? Moin, ja, hier is wedder Helmut. Dat, wat du dor graad vertellt hest över de Rentenversicherung, dat hett mi graad an so 'ne Jugendgeschicht erinnert. Ik wull mit mien Fründ Kurt ünnerwegens op'n Rad so'n lütte Wettfohrt de Straat hendaal. Un as wi dor ünnen an de Hauptstraat ankamen denn, dor heff ik markt, dat mien Keeg afsprungen weer. Also an Bremsen weer överhaupt nich mehr to denken. Gegenöver an de Hauptstraat, dor weer aver en Inkööpsladen. Dor wull ik op keinen Fall dör de Schiev donnern, weil de Koopmann so cholerisch weer. Ik heff also so'n beten na rechts rövertrocken över de Hauptstraat. So veel Verkehr weer ja ok noch nich. Heff ik ja Glück hatt. Schräg gegenöver is aver uns Bushaltesteed. Un dor harrn wi domals 'n nee'et Bushaltehüüschen kregen ut Blech. Un jüst in den Moment hett de Bus dor denn anholen. Ik heff dat man graad noch so schafft, an de Snuut vun den Bus vörbitokamen, aver nich mehr an de Fro, de graad ut den Bus utstiegen wull. Mit mien Lenker heff ik ehr de Handtasch ut de Hand reten un bün mit de Handtasch un dat Fohrrad in de Bushaltesteed rinknallt gegen de Blechwand. Mann, hett dat scheppert. Mi weer aver nix passeert. Ik bün opstahn, heff de Tasch nahmen, heff de Fro de Handtasch weddergeven, heff mi entschuldigt. De Busfahrer hett sien Muul överhaupt nich mehr tokregen. Un gegenöver op de annern Stratensiet, dor stünn mien Fründ Kurt un hett sik kaputt lacht. An düs Geschicht heff ik nu graad dacht, as ik över uns Rentenversicherung nadacht heff. Ik krieg dat aver noch nich ganz op de Keeg, wat dat mit den to doon hett, de dor op de annern Siet steiht un lacht. Ik glööv, wi schüllen uns mehr an den Busfahrer orienteren, de sien Muul nich mehr tokriggt. Tschüss, Helmut. Besten Dank, Helmut. Dat is jo egentlich ok egal, of mit de Schuufkoor oder mit 'n Rad. Bargdaal geiht jo ümmer an'n besten. Wobi wi nu ok al bi de Sportnarichten sünd: Op de Bargdaalspuur, dor sünd woll de HSV un St. Pauli graad ünnerwegens. Bloots miene Bayern hier, de wüllt op de Bargdaalspuur woll noch nich so recht inbögen. Ik bün nu ok al ünnen ankamen, also hier op mien Zeddel. Dat weer wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Ik frei mi, dat ji rinkeken hebbt. Af nu is wedder Wintertiet. Ik mell mi wedder. Ik bün Jürgen Müller.